ในครั้งที่แล้วมาเราได้พูดกันถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากสิ่งที่เรียกว่าธรรมะส่วนในครั้งนี้เราจะได้พูดกันถึงตัวธรรมะเองขอให้ทำความเข้าใจให้มันเนื่องกันเรารู้จักประโยชน์ของมันก่อนเพื่อให้สนใจแล้วเราก็อยากจะรู้ยิ่งขึ้นไปจึงรู้ตัวธรรมะและการที่จะปฏิบัติธรรมะต่อไปอีก Last time we talked about the benefits of Dhamma and of practicing Dhamma. This time we'd like to talk about the Dhamma itself. Obviously these two things are connected. First we talk about the benefits of Dhamma in order to get you a bit interested in it. And then now we'll talk about the Dhamma and the practice of it. สิ่งที่แปลกประหลาดที่ท่านควรจะทราบไว้ด้วยก็คือว่าคำว่าธรรมะนี่เราจะต้องเรียกโดยภาษาอินเดียโบราณภาษาบาลีหรือสันสกฤตเนี่ยเราไม่อาจจะแปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรในปัจจุบันแม้แต่ในภาษาไทยในเมืองไทยนี่ก็ต้องเรียกว่าธรรมะธรรมะไม่แปลก็ให้รู้จักคำว่าธรรมะนี่มันแปลเป็นภาษาอื่นได้ไม่สมบูรณ์แม้จะแปลได้ก็ไม่สมบูรณ์เลยเรียกว่าธรรมะธรรมะด้วยภาษาเดิมของเขา We have to use this ancient Indian word Dhamma or Dhamma or in Sanskrit Dharma. It's quite difficult to translate into English. There aren't really any acceptable terms available, and so we can't avoid using the original word even though it comes from a language unfamiliar to us. Even in Thai, it's impossible to avoid using this word. The Thais just pronounce it in their own way, Dhamma or Tham, but still have to use this old Indian word. There are various translations used in Thai, but none of them are able to capture the full meaning of the word Dhamma, and so it's in the end we have to get familiar with this word and learn about it in the old language. ความหมายของคำว่าธรรมะแปลว่าทรงไว้ทรงไว้ยกขึ้นไหว้ถือขึ้นไหว้ทรงไหว้ทีนี้มันทรงไหว้ทั้งตัวอันเองตัวมันเองทรงไหว้แล้วก็มันทรงผู้ที่มีธรรมะด้วยผู้ใดมีธรรมะธรรมะก็จะทรงตัวบุคคลนั้นไว้ด้วยแปลว่าทรงไหว้ทรงไหว้นี่ทรงไหว้ทั้งตัวมันเองและทรงไหว้ทั้งตัวผู้ที่มีธรรมะด้วยกันทั้งสองฝ่าย Literally, the word Dhamma comes from the word to bear in the sense of to support or to carry. So Dhamma means to bear, or more specifically is the thing that can bear itself, can uphold itself, can support itself. This is what we call Dhamma. And also,
the Dhamma not only bears or supports itself, it can also bear, uphold those who follow it, those who practice it. So the meaning of the word Dhamma is that which can bear itself, support itself, maintain itself, and that can bear, support, and maintain those who live according to it, who practice it. ท่านลองคิดดูเถอะว่ามันทรงตัวเองด้วยมันทรงผู้ที่มีธรรมะด้วยสิ่งนั้นจะเรียกในภาษาบาลีในภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันหรือภาษาอะไรว่าอะไรถ้าท่านสามารถจะหาคำมาได้ก็ดีเดี๋ยวนี้เราไม่อาจจะหามาได้เราใช้คำว่าธรรมะธรรมะ So Dhamma means that which can bear, support. Now if you know of any word in English or German or French or whatever of the other languages that can express this meaning in full, then please let us know. But until we can find such a word, we'll have to use the word Dhamma itself. ที่นี่ที่ว่าทรงไว้นั่นมันหมายความทั้งสองอย่างคือทรงไว้ไม่ให้ตายเสือไว้ก็ได้นี่ทรงไว้ไม่ให้มีความทุกข์คือไม่ให้พลัดลงไปในความทุกข์นี่ก็เรียกว่าทรงไว้บางทีก็ใช้คำว่าให้รอดก็เหมือนกันแหละรอดตายด้วยรอดจากความทุกข์ด้วยทรงไว้ไม่ให้ตายทรงไว้ให้ไม่เป็นทุกข์นี่คือว่าทรงไว้คำนี้มีความหมายอย่างนี้ Now when we use this Thai word song wai, which I'm translating to bear, to support, when we use this we can use it in two ways. The first is to bear, to carry, to maintain from death, meaning to prevent, to support one so that one survives physically. This is the first aspect. The other is to bear or to maintain one free of dukkha, free of suffering and misery. This is the second meaning. So when we talk about bearing or maintaining, it has these two aspects, maintaining one above death and the other maintaining one above dukkha. We can sometimes even use the word to save. Dhamma is that which saves us from, on one hand, death, and on the other hand, Dhamma is that which saves us from suffering, from misery, from dukkha. ที่เมื่อเรามองดูโดยภาษาโดยคำโดยภาษามันก็บอกได้แต่ประโยชน์ของมันเองยังไม่ได้บอกให้ชัดลงไปว่ามันคืออะไรที่เราจะต้องรู้ว่ามันกว้างกว่านั้นมันกว้างกว่าที่กล่าวมาแล้วว่าทรงไว้ทั้งสองอย่างธรรมะคำนี้เมื่อที่พูดถึงทรงตัวมันเองแล้วมันก็หมายไปถึงทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรเพราะว่ามันทรงตัวมันเองไว้ได้ถ้ามันเป็นชนิดที่ว่ามีเหตุมีปัจจัยมันก็อยู่ด้วยเหตุด้วยปัจจัยไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยมันก็อยู่ทรงตัวเองโดยไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยถ้ามันเปลี่ยนแปลงมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นทรงตัวมันเองไว้อยู่ในการเปลี่ยนแปลงถ้าไม่เปลี่ยนแปลงมันก็ทรงไว้โดยการไม่เปลี่ยนแปลงจะเห็นได้ว่าทุกอย่างไม่ยกเว้นอะไร
จะเรียกมันว่าฟินอมิน่าหรือนูมินอนก็สุดแท้เถอะมันมีความหมายที่ว่ามันทรงตัวอยู่ทั้งสองอย่างทรงตัวมันเองอยู่ได้นี่ไม่มีอะไรที่จะไม่รวมอยู่ในความหมายนี้เราจึงหมายถึงทุกสิ่งที่มนุษย์อาจจะรู้จักได้ Now, when we've talked about this meaning to bear, we've talked actually just about the benefits, the value or the advantage of the word Dhamma. We haven't really talked about what it is itself, what really is Dhamma. When we talk about songwai or to bear itself or to maintain itself, we can actually talk about everything, all the things that fill up the universe, all the things that fill up our lives are Dhamma. Dhamma in the sense that all these things, whether they're subject to causes and conditions or beyond causes and conditions, all these things maintain themselves or exist in one way or another. And so they bear themselves, they maintain themselves, and so we call all things can be called Dhamma. Some things maintain themselves, bear themselves, dependent on causes and conditions. And so they're Dhammas that bear themselves according to causes and conditions. They have an existence dependent on causes and conditions. But then there's also something which bears itself, maintains itself above and beyond causes and conditions. And so this is another kind or way of bearing itself. Some things in maintaining themselves or existing would be a simple way of saying it. In their existence, they exist subject to constant change, constant flux. And so this bearing of itself is one that is an existence of constant change. Their fundamental nature is one of constant change. But then there's this other thing that is beyond causes and conditions. And so it bears itself in a way that is not subject to change. And so its fundamental nature is that of non-change. And so whether we talk about phenomena, those things subject to causes and conditions that are constantly changing, or the noumenon, that which is beyond causes and conditions, all of these things can be called Dhamma, because one way or another they bear themselves, they maintain themselves. All the things that a human being can come to know, whether subject to causes and conditions or beyond causes, all these things are included in the word Dhamma. ที่อยู่ในรูปลักษณะของวัตถุที่เป็นประเภทฟิสิกอลก็ดีที่อยู่ในรูปของจิตใจเมนตัลก็ดีไม่ยิ่งไปกว่านั้นเป็นความละเอียดเป็นภาวะของสติปัญญาของจิตใจที่จะเรียกว่าสปิริตชัวลก็ดีทั้งสามอย่างนี้ก็ยังคงเรียกว่าธรรมะเสมอกัน Now whether these things are of the nature that we would call material, things that are physical material things, or whether they have to do with the mind, things that we would call mental, or even those things which are both above body and mind, something that is much more subtle, which we could say of in the realm of wisdom, of intuitive wisdom, or we might use the word spiritual. All three areas of reality, whether physical, mental, or spiritual, all of these must still be called Dhamma. All of them are equally belonging to the term Dhamma.
แม้แต่สิ่งที่ไม่มีตัวมีตนที่เราเรียกกันว่าเวลานี่ก็ยังรวมอยู่ในคำว่าธรรมะด้วยเหมือนกัน Even that thing which has no real substance or essence, that which we call time, even time fits within the term Dhamma. เมื่อพูดถึงขนาดไม่จำกัดขนาดเป็นพาร์ติเคิลของอะตอมหรืออะไรก็ใหญ่จนกระทั่งใหญ่เป็นทั้งหมดจักรวาลกาแล็กซี่แล้วก็อยู่ในความหมายเดียวกันความหมายอย่างเดียวกันว่าสิ่งซึ่งทรงตัวมันเองอยู่ได้คือธรรมะ Or if we speak in terms of size, from the smallest subatomic particle all the way up to the largest existing thing in the universe, all of these things bear themselves one way or another, and so they're called Dhamma. นั่นแหละเราจึงไม่อาจจะแปลหรือหาคำแปลในภาษาใดๆมาใช้ให้ตรงกันได้แต่เดี๋ยวนี้เราก็ฝืนใช้ขอใช้ไปทีคือใช้คำว่า nature ท่านทั้งหลายจะรู้ได้ดีว่ามันไม่มีความหมายสมบูรณ์ตามความหมายคำว่าธรรมะดังที่กล่าวมาแล้วแต่เราก็ต้องจำเป็นจะใช้คำว่า nature. And so now you can see why we have to use the original word, because there's just no word existing in English or other languages that encompass all these meanings of Dhamma. But still, sometimes when we're forced to translate Dhamma, we can translate it as nature. Now, obviously, the word nature doesn't capture all the significance of Dhamma, but if we're forced to use it, we can use it, although, of course, there are some people who give a very limited sense to the word nature. But if we understand nature properly, then it at least is it's a halfway decent translation of Dhamma. ท่านรู้อยู่ดีแล้วว่าในภาษาธรรมดาของท่านนั้นมันก็มี nature บางทีก็มี non nature บางทีก็มี super nature อย่างนี้ไม่มีในภาษาธรรมะเป็นธรรมะเสมือนเท่ากันหมดเลยก็ให้รู้ความหมายคำว่าธรรมะว่าอย่างนี้ไม่มี super ไม่มี normal ไม่มีอะไร Now in English and probably other European language, we might, besides the word nature, we have the word unnatural or non-natural, and we have the word supernatural. But in the old Indian languages, none of these words exist. There is just this one word, Dhamma, and it would include everything that in English that is called nature or unnatural or even supernatural. In Dhamma, all of this is natural or Dhamma. ถ้าท่านเห็นว่ามันเป็น nature หรือธรรมะอย่างนี้แล้วท่านจะได้เห็นว่ามันไม่ใช่ soul หรือ self หรือ ego อะไรที่ไหนไม่มีสิ่งที่เรียกว่า ego หรือว่า soul หรือว่า self ยังต้องการเห็นชัดลงให้หมดเลยว่าทุกสิ่งเป็นสักแต่ว่า nature คือธรรมชาติ Now if you can see that everything is just nature or Dhamma, then you'll see that there's nothing anywhere that is a soul or an ego or any permanent self-existing entity. You'll see that there are no such things. You just can't find any such a thing. Everything that exists, everything that bears itself is nature, is Dhamma. เราต้องการจะให้ท่านเห็นมันว่ามันเป็นnature หรือธรรมะ
ทุกอย่างอย่างนี้เพื่อจะเห็นความจริงที่ว่ามันไม่มีโซลคือเป็นอนัตตาเป็นอนัตตาน่าจะเรียกมันว่าโซลมันก็ not soul จะเรียกอัตตามัน not อัตตาเป็นอนัตตา not self not soul not ego เพราะถ้าเห็นอย่างนี้แล้วมีประโยชน์ที่สุดท่านจะไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นอุปาทานว่าตัวตนแล้วท่านจะไม่มีความทุกข์เลยไม่มีความทุกข์เลยเพราะเห็นตัวจริงของสิ่งที่เรียกว่าธรรมะหรือ nature เพียว nature อย่างความหมายนี้นะจะต้องดับทุกข์ได้ Now the reason for talking about this is we'd like for you all to see that everything is just Dhamma, is just nature. And if you can see things in this way, then you realize that there's nothing that is a soul or a self or an ego or whatever word you try to call it. If we can see that all is just nature, then this word soul, or in Pali it was called atta, in Sanskrit atman, can be translated ego, self, soul, something that is the essence of who or what we are. If we see that everything is just nature, is Dhamma, then we'll see that this self or soul is just an illusion, that things are not self or soul or atta, instead they're anatta, not self, not soul, non-ego. Everything is non-egoistic, non-personal. If we can see things correctly in this way, then we'll stop clinging to things, we'll stop attaching to them. And then when we cease this clinging and grabbing and attaching, then there's a very wonderful benefit that arises. And this is, there's no suffering, there's no misery or pain in human life. เอาละเราจำเป็นที่จะต้องใช้คำนี้ทั้งที่บอกมาแล้วว่าก็ไม่ถูกต้องสมบูรณ์นักแต่เราจำเป็นที่ต้องใช้คำว่า nature ไม่มีคำอื่นใช้ขอให้คำว่า nature คำนี้มีความหมายพิเศษก็แล้วกัน Buddhist nature อะไรก็แล้วแต่จะเรียกขอเรียกว่า nature โดยไม่มีคำอื่นจะเรียกจึงเรียกธรรมะในความหมายแรกที่สุดคือหมายถึงสิ่งทั่วไปนะทั้งหมดนะว่า nature คำเดียว Although we said at the start that there's no word that can really translate the word Dhamma, we ask that you'll allow us to use the word nature. We can't find anything better, any other translation better than the word nature. Nature, as most people understand it, may not completely explain the word Dhamma. So let's say that we'll use it with a special meaning. You could say Buddhist nature or whatever, some nature, a special nature with an extra meaning that can include all of what Dhamma means. This is the first meaning or the first aspect of the meaning of the word Dhamma, nature. But nature in a way that you may have never thought of before. ที่ nature ที่เราจะต้องรู้จักมากเป็นพิเศษก็คือ nature ที่เป็นภายในตัวเราที่เป็นภายนอกไม่สำคัญเอาไว้ก่อนก็ได้ที่เป็นภายในของเราเนี่ยวัตถุร่างกายนี่ก็ดีระบบฟิสิกส์ระบบ mentality ไม่ใช่ระบบ spirituality ก็
เป็นเนเจอร์หมดด้วยดีทุกที่ตรงไหนแต่ทางร่างกายนี่หมดจิตใจก็หมดความรู้ความคิดความสติปัญญาอะไรก็ด้วยมันเป็นเนเจอร์ไปหมดแล้วก็อยู่ในภายในซึ่งจะต้องรู้จักก่อนให้ดีที่สุดภายนอกเก็บไว้ก่อนถึงมีก็เหมือนกันแหละของเราเป็นอย่างไรของผู้อื่นก็เป็นอย่างนั้น นี่คือเนเจอร์ที่เป็นภายใน Now the nature that is most important for us to know and understand is the nature that is inside, the internal nature. All the natures that are outside, you can put them aside for the time being. They're not so important. The nature that you really need to understand is the one inside. Whether talking about the physical nature, the body, the material nature, or the mental natures, or spiritual nature that has to do with awareness and intuitive wisdom. All of these inner natures are the ones that we have to know. And if you study these inner natures correctly, then you don't have to worry about the external ones. They're the same as the ones inside. So take a good look at the ones inside, and then you'll come to understand the external natures also. ทีนี้เราก็จะให้เล็งถึงทั่วไปหมดทุกระดับบุคคลมนุษย์นี่ก็ดีหรือว่าระดับเทวดาด้วยก็ได้ถ้ามันมีไม่แปลกกันนะแล้วก็ลงไปถึงระดับสัตว์เดรัจฉานนี่แล้วลงไปถึงต้นไม้อย่างนี้กระทั่งถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิตเป็นinanimate เช่นดินหินอะไรนี่ก็มันเป็นเนเจอร์ทั้งนั้น So from studying and looking inside, one can understand all natures, whether the nature of human beings, or way up on the high level of, if they actually exist, the nature of angels and celestial beings and such things. And then the nature of animals, dogs, cats, even the nature of trees and plants, down all the way to the nature of inanimate objects, things that are not alive. One can understand the nature of all these things. ทั้งหมดนี้เราเรียกว่า nature ในความหมายที่หนึ่งซึ่งเราจะต้องกำหนดไว้ So all these things are called nature in the first meaning. ทีนี้ความหมายที่สองก็คือ law of nature ก็ยังคงเป็น nature หรือเกี่ยวข้องกับ nature อย่างไม่จะเป็น law of nature ก็ยังเป็นเรื่องของ nature ความหมายที่สองของคำว่าธรรมะก็คือ law of nature truth of nature คือที่ควบคุม nature natural phenomena ทั้งหลายมันถูกควบคุมอยู่โดย law of nature ในพุทธศาสนาเราถือว่าเป็น law เป็นกฎแม้แต่ law นั่นก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันพวกอื่นอาจจะว่าเป็นพระเจ้าก็ได้เป็นพระเจ้าควบคุมคือเป็นในฐานะเป็น law of nature เป็นพระเจ้าไปเสียก็ตามใจเขาแต่ในธรรมะพุทธศาสนานี่ law of nature ก็เป็นของธรรมดาเป็น nature ด้วยเหมือนกันธรรมะในความหมายที่สองคือ law of nature. The second meaning of the word Dhamma is the law of nature, or the truth of nature, the fact of nature. All these natures we've been talking about have within them the second meaning of Dhamma, which is the law of nature. In the word nature, if you look carefully, you'll see that within it there is also this meaning of
the law of nature. The law of nature or truth of nature is that which controls or regulates all of nature. All of nature, all the things we've mentioned so far, are subject to the law of nature. You could say controlled by or regulated by. Now in some religions they might call this thing God and explain it in their own way. But for us, this thing that controls all of nature is just the law of nature. It's part of nature, but it's that part of nature which controls all of nature. And so this brings us to the second meaning of the word Dhamma, the law of nature. nature ทั่วไป nature ในความหมายทั่วไปชนิดไหนก็ตามมันมี law of nature ควบคุมอยู่เราไม่อาจจะหาพบ nature ซึ่งปราศจาก law of nature ควบคุมอยู่ขอให้ท่านมองให้เห็นชัดว่าไม่มี nature ในรูปไหนที่ไม่มี law of nature ควบคุมอยู่ต้องรู้จัก law of nature ให้ดีที่สุดด้วย Now all the natures that you know of, all of them without any exception, are subject to natural law. And there's no nature that you could find which is not subject to natural law. All aspects, everything included in the word nature is under control of the law of nature. There's no exception to this law. And so obviously it's something of great importance which we should get to know. เมื่อทุกอย่างถูกควบคุมอยู่ด้วย law of nature อย่างนี้แล้วมันก็เกิดความหมายที่สามขึ้นมาความหมายที่สามขึ้นมาคือ duty in accordance with the law of nature duty to the law duty in accordance with the law of nature นี่คือความหมายที่สามของคำว่าธรรมะ duty And so when there are all these natures which are without exception subject to the law of nature, this gives us the third meaning of the word Dhamma, which is duty. The third meaning of Dhamma is duty in accordance with the law of nature. All these natures, these things, have a duty regarding the law of nature, a duty towards the law of nature. This duty of all natures regarding, in accordance with the law of nature, is the third meaning of Dhamma. ขอให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่า duty ว่าถ้าเราไม่มี duty ไม่ทำ duty เราตายหรือว่าจะต้องเป็นทุกข์เหมือนกับตายถ้าไม่มี duty เราจะต้องตายหรือเป็นทุกข์เท่ากับตายหรือตายจะดีกว่านั่น duty นี่เป็นความหมายที่สามของคำว่าธรรมะซึ่งเราจะมาเรียนมาศึกษาปฏิบัติกันอยู่ตลอดเวลานี่มันในความหมายที่สามคือ duty ที่ถูกต้องตาม law of nature เราก็สามารถที่จะมีชีวิตแล้วก็ไม่ตายแล้วก็ไม่มีความทุกข์เพราะเรามี duty ถูกต้อง Without doing duty correctly, these natures will die. If we don't do this duty regarding the law of nature in accordance with the law of nature, then we will die. Or if we don't die physically, then we would live with suffering, pain, and misery, which is just about the same as being dead. So
So without duty, there is death, either physical death or spiritual death. So this third meaning of the word Dhamma is a very crucial one for us. It's this duty in accordance with natural law that we're spending so much time studying and which we're trying to practice. If we're able to understand and practice this duty correctly, then there is no death, whether physical or spiritual. We survive both physically and we live without suffering. This is if we correctly follow the duty in accordance with the law of nature. เมื่อมี duty มันก็จะต้องมีผลที่เกิดขึ้นจาก duty ดังนั้นเราจึงถือโอกาสยอมรับให้ผลของ duty จะเป็น result หรือเป็น benefit หรืออะไรก็ตามของ duty เนี่ยขึ้นมาเป็นธรรมะอีกความหมายหนึ่งเป็นความหมายที่สี่ของคำว่าธรรมะคือ result from duty in accordance with the law of nature fruit of duty มีความหมายที่สี่เราเลยได้เป็นสี่ความหมาย Now when duty is practiced correctly in line with the law of nature, then there arises the fourth meaning of the word Dhamma. This fourth meaning is fruit or result. If the duty is done correctly, then there naturally arises certain results. And then we can take the opportunity to accept these fruits of performing the duty correctly. And this brings us to the fourth meaning of the word Dhamma. Just do that duty correctly, and certain results will occur. You can call them advantages or benefits or value or whatever, but these are just the natural results of doing the duty according to the law of nature. These fruits or results are the fourth meaning of the word Dhamma. การปฏิบัติอานาปานสติที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็น duty เพื่อจะเอาชนะความทุกข์เมื่อเราปฏิบัติสำเร็จเราก็จะมีผลออกมาจากอานาปานสตินี่ก็เรียกว่าผลของการปฏิบัติเห็นได้ว่ามันเกี่ยวข้องกันอยู่กับคนเรามนุษย์เราเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกันอยู่กับธรรมะทั้งสี่ความหมาย Anapanasati, which we're practicing here, this mindfulness with breathing, is essentially the duty, the third meaning of Dhamma, which we've talked about. Through doing this duty, through practicing Anapanasati, then there arises the fourth meaning. There will be certain results, certain natural fruits that occur from practicing correctly. Now, the human being is inevitably involved with all four meanings of the word Dhamma. These are the essence and core of human life. All four meanings of the word Dhamma. แล้วก็อย่าลืมว่าทั้งสี่ความหมายมันไม่อยู่ในเราทั้งคนทั้งตัวเนี่ยจะมีครบทั้งสี่ความหมายที่เป็น nature ที่เป็น law of nature duty แล้วก็เรา fruit of duty มันมีอยู่ในตัวเราเนี่ยขอให้มองให้เห็นให้ปฏิบัติจนให้มองให้เห็นว่าทั้งสี่ความหมายของคำว่าธรรมะมีอยู่ในตัวเรา
And don't forget that all four of these meanings of Dhamma are within us. You can find nature, you can find the law of nature, duty according to the law of nature, and the fruits of that duty. You can find all four of these meanings of Dhamma within ourselves. If you look carefully, look correctly, you'll find all the meanings of Dhamma complete within yourself. น่าจะลำบากบ้างก็อยากจะให้ได้ยินได้ฟังว่าความหมายที่หนึ่งเราเรียกว่าสภาวะธรรมสภาวะธรรมแปลว่าธรรมชาติที่เป็นเองสภาวะสะเองภาวะเป็นสภาวะเป็นเองเราเรียกว่าสภาวะธรรมคือธรรมชาติทั้งหลายเนเจอร์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นได้เองทรงตัวอยู่ได้เองเลยเรียกว่าสภาวะธรรมที่สองเราเรียกว่าสัจธรรม the truth the law or the truth of nature นี่มันจะมีอยู่ในทุกๆ nature แล้วมันมีอำนาจที่จะบังคับให้สิ่งทั้งปวงทำให้ถูกต้องตามกฎของมันก็เลยเรียกว่าหน้าที่หรือปฏิปัติธรรมแปลว่าสิ่งที่ต้องทำไม่ทำไม่ได้ไม่ยอมไม่ยกเว้นต้องทำนี่เรียกว่าปฏิปัติธรรมทำเสร็จแล้วมันก็เกิดผลที่เรารู้ได้ตนเองexperience ได้ตนเองเรียนแล้วได้ตนเองนี่ก็เรียกว่าปฏิเวทธรรมแปลว่ารู้แจ้งได้ด้วยตนเองภาษาบาลี4คำมีความหมายมากสภาวะธรรมธรรมชาติที่เป็นเอง สัจธรรมtruth หรือกฎของธรรมชาติที่ควบคุมอยู่แล้วก็ปฏิบัติธรรม duty ที่ต้องปฏิบัติตามกฎปฏิเวทธรรมผลที่ได้รับโดยประจักษ์แก่ใจนี่เรียกว่าผลธรรมะมี4ความหมายอย่างนี้ Although some of you may have a little difficulty with the Pali language, we'd like to give you 4 words that come from Pali that correspond to these meanings of the word Dhamma. If you can understand these, this will help you to appreciate what Dhamma is about. The first of these is Sabhava Dhamma. This refers to nature, to all things. Sa means self. Bhava means existing. So, self-existing things, all these things which exist by themselves, which bear themselves. This is what we call nature. Sabhava Dhamma is the Pali word for the first meaning. Then the second meaning is Satcha Dhamma. Satcha means truth. So it's Satcha Dhamma is the truth of nature, the truth of all these natures, the reality of them all. Satcha Dhamma. When there is the Sabhava Dhammas and the Satcha Dhamma within all of them, in all these natures, you find this fundamental truth which is always operating and which controls all these natures. When things exist in this way according to truth, the truth of nature, then there is the third meaning, Bhati Dhamma. Bhati means that which must be done, that which has to be done. It's often translated practice, which is a little bit weak. Bhati Dhamma is that which must be done in line with the truth of all these self-existing things. And then when Bhati Dhamma is followed correctly, is performed correctly, this brings us to Bhati Veta Dhamma. Bhati Veta Dhamma,
Bhattiveta means to realize, to experience directly the fruits of that practice of doing what must be done. If all these natures will simply do what must be done, then there automatically arises the Bhattiveta Dhamma, the direct realization of the results of that practice. And so you can find these are the 4 Pali words that correspond to the 4 meanings of the word Dhamma. Sabhava Dhamma, these self-existing things, or more simply all these natures. Satya Dhamma, the truth of nature. Bhatibhati Dhamma, that which must be done, the duty. And then Bhattiveta Dhamma, the Dhamma that is directly realized, directly experienced by those who do what must be done. You can find all 4 of these meanings in the word Dhamma, and the way to find this Dhamma is to look within yourself. ขอให้ท่านรู้จักธรรมะทั้ง4ความหมายหรือ4ธรรมะก็เรียกได้หรือ4ความหมายของธรรมะก็เรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่เผชิญหน้า encounter เผชิญหน้ากันอยู่กับเราทุกคนถ้าเราจัดการกับมันไม่ถูกต้องเราจะต้องตายตายทางกายหรือตายทางวิญญาณทางจิตใจก็ได้เราจะต้องตายเราต้องต่อสู้ไปจัดการกับธรรมะเนี่ยทั้ง4ความหมายให้หมดปัญหาให้ลุล่วงไปด้วยดีขอยืนยันว่าไอ้ความรู้ของอานาปานสติภาวนาจะช่วยให้หมดปัญหาได้ทั้ง4ความหมาย So please do your best to understand these 4 meanings of the word Dhamma, or we could say these 4 Dhammas. You need to get to the bottom of all 4 of them. These 4 meanings, these 4 Dhammas are something that are things which we encounter every day, every hour of our lives. We're constantly meeting up with these Dhammas. And so then it's absolutely necessary that we manage correctly, that we deal correctly with all 4 meanings of Dhamma. If we can't do this, then the inevitable result will be death. If we can't deal with all the aspects of Dhamma, then we'll die. Either a physical death, where they stick us in a coffin or burn us or whatever, or mental death, where we go crazy, go neurotic, psychotic, or spiritual death, where we may survive physically and mentally, but we're constantly tormented by suffering in pain. If we can't deal with these 4 meanings of Dhamma, then the result will be death. So we ought to try to understand them so that we can manage correctly in accordance with these 4 meanings. The practice of anapanasati will give us the knowledge and will give us the skills, the tools we need to deal with all the meanings of the word Dhamma. ลมหายใจเป็นธรรมะข้อที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติที่เราต้องหายใจเรามีการหายใจที่หล่อเลี้ยงชีวิตเราอยู่ไม่เราจะต้องตายนี่เรารู้ความหมายที่2ธรรมะ law of nature ในตัวเราก็ต้องบริหารชีวิตร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างคือบริหารลมหายใจบริหารร่างกายนี่ให้มันถูกต้องดีที่สุดความหมายที่3จัดการอย่างนี้แล้วเราก็มีความสบายความสุขความสบายความไม่มีปัญหาใดๆปรากฏแก่เรา
ขอให้เห็นชัดทั้งสี่ความหมายแล้วเราก็ทำให้ได้ในความหมายที่จำเป็นที่จะต้องทำคือพ้นของดิวตี้ต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้มีผลเกิดขึ้นเราจะมีชีวิตใหม่ที่ไม่มีความทุกข์ So anapanasati will enable us to deal correctly with all the meanings of Dhamma, and then we won't have any problems, any difficulties with any of them. You should realize quite easily, for example, that the breath is a nature. It's a self-existing thing, a natural thing, which corresponds to the first meaning of the word Dhamma. And then there is the fact that this breath is necessary for life. Without the breathing to sustain and support life, then the body dies. And so there is this second meaning of Dhamma, the law of nature, is expressed in the fact that without the breathing, we die. And when there is this fact in our lives, then it becomes necessary that the breathing be managed correctly, that we breathe properly in a healthy way, that we exercise and train or whatever the breathing properly. And this gives us the third meaning of Dhamma, which is duty. And then if this duty is done properly, then there arises the results of well-being, of good health, of a peaceful, relaxed body. This is the fourth meaning of the word Dhamma. So just in the breathing, you can find all four of these meanings of the word Dhamma. This is one simple example of what anapanasati has to offer and how it applies to all the meanings of Dhamma. If you can get into these things properly and understand them, then you can solve all problems regarding them. พูดกลับอีกทีหนึ่งก็พูดว่าเมื่อท่านทำอานาปานสติได้ถูกต้องท่านจะรู้จักธรรมะทั้งสี่ความหมายรู้จักธรรมชาติรู้จักกฎของธรรมชาติรู้จักหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติรู้จักผลที่ได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่นั้นเมื่อปฏิบัติอานาปานสติขอให้ตั้งใจให้ดีให้รู้จักธรรมะทั้งสี่ความหมายและธรรมะทั้งปวงจะอยู่ในกำมือของท่านจะมาอยู่ในอำนาจของเราจะมาอยู่ในกำมือของเราที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่กับสิ่งที่เราจะต้องทำไม่ใช่ทำแต่เฉพาะเดี๋ยวนี้เราจะต้องทำตลอดไปจนตลอดชีวิตเราจะต้องไม่มีปัญหาเกี่ยวกับธรรมะสี่ความหมายถ้าเรามีเรารู้เราใช้เราปฏิบัติถูกต้องครบทั้งสี่ความหมายชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่อยู่เหนือปัญหาเหนือความทุกข์เหนืออะไรโดยประการทั้งปวงสมควรที่จะเรียกว่าชีวิตที่เราพบใหม่นี่คือวิถีทางแห่งชีวิตที่เราควรจะมี Or if we put it another way, we can say that if one practices anapanasati correctly, then one will fully understand all four meanings of the word Dhamma. If we can develop this practice of mindfulness with breathing fully, then you'll have all four meanings of the word Dhamma within your fist. You'll be able to manage and control them all without any problems. When we can use anapanasati in this way, then you'll see that it's not something to do just now and again. It's not just something to do for a 10-day period. It's something that needs to be done for the rest of our lives. In order to maintain this understanding and proper management of all the meanings of Dhamma, we'll have to just keep on doing this for the rest of our lives. If we can do this, we'll
realize certain benefits which are appropriate to saying are of a nature that we could say it's like having a new life. Through using mindfulness with breathing to deal with all the meanings of the word nature correctly, it'll be like having a new life. There won't be any problems, any difficulties, any pains left anymore. And so we can call it a new life. And so this is why we should give special attention to learning what we need to do and how to do it regarding all the meanings of the word Dhamma. And then learn how to use anapanasati to do so successfully. ทีนี้ยังมีสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งซึ่งจะต้องทราบไว้แต่เดี๋ยวนี้เป็นการล่วงหน้าและขอร้องให้ท่านทั้งหลายสนใจว่าธรรมะทั้งสี่ความหมายไม่มีความเป็นบวกหรือความเป็นลบโดยธรรมชาติแท้ๆธรรมะทั้งปวงไม่มีความเป็นบวกหรือมีความเป็นลบมันเป็นธรรมชาติตามธรรมชาติโดยธรรมชาติ ที่มันเกิดความหมายเป็นบวกเป็นลบนะมันคนรู้สึกมนุษย์รู้สึกหรือมนุษย์บัญญัติแล้วก็ไปบัญญัติเอาที่ fruit of duty ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบแต่ที่จริงมันไม่เป็นบวกมันเป็นลบแล้วคนเราว่าเอาเองถ้าถูกใจเราว่าบวกไม่ถูกใจเราว่าลบแล้วเราก็ยึดบวกยึดลบจนมีความทุกข์มากมายถ้าเราเข้าถึงความจริงธรรมะแล้วมันไม่มีบวกมันไม่มีลบมันจะช่วยให้เราไม่ต้องมีบวกไม่ต้องมีลบแล้วเราก็ไม่มีปัญหาคอยสนใจคำว่าไม่มีบวกไม่มีลบในสิ่งที่เรียกว่าธรรมะหรือธรรมชาติ There's one more thing that you should know right from this moment. Although it may be a while until you fully understand this, we should tell you right from the start that all of the meanings of the word Dhamma have nothing to do with positive or negative. There's nothing positive or negative regarding any of these meanings of the word Dhamma. Now, people are a bit foolish, and so they go around judging this or evaluating this as positive and that is negative. This is something that people assume themselves, that human beings make up for themselves. But in each of these Dhammas, there's nothing about them that has either a positive or a negative character. People like to say that the fruits of doing the duty according to the law of nature, people like to say that this is positive. But this is a misunderstanding. Really what happens is people just take the things that please them and label them as positive. And then the things that don't please them, they take to be negative. They just judge things in this very foolish and superficial way as positive and negative. But if you really look at things, you'll see that they're just nature. They just occur naturally according to natural rules, natural laws. It's all natural, happening naturally. And so there's nothing positive or negative about any of it. But if we go around judging according to our preferences and prejudices, then we start to see things as positive and negative. And then we grab onto them, we cling to them. And then this is the cause of all kinds of pain and suffering in our lives. If we just look more carefully and see that there's nothing positive or negative about any of these Dhammas, then there wouldn't be any problems. This is something to take interest in from the very start. If we can practice anapanasati with this kind of understanding, then we'll have a very successful practice. ขอให้ดูให้จริงจังที่ตัวเราเองถ้าเรายังโง่ยังหลงยังไม่รู้หรือยังหลงต่อ
บวกหรือลบเราก็จะไม่เป็นอิสระแก่ตัวนี่ก็เป็นธาตุก็ได้ของบวกของลบเราจะต้องหัวเราะหรือร้องไห้เราจะต้องดีใจหรือเสียใจเราจะต้องชอบหรือไม่ชอบอย่างที่ไม่มีอะไรจะช่วยได้นี่คือเราอยู่ภายใต้อิทธิพลของบวกและลบถ้าเราเข้าถึงความจริงของธรรมะเข้าถึงตัวจริงธรรมะแล้วมันไม่มีความเป็นบวกเป็นลบเราก็จะปัดไอ้ความโง่ความเข้าใจผิดเรื่องบวกเรื่องลบออกไปแล้วเราก็จะอยู่สบายเหนืออิทธิพลของความเป็นบวกและเป็นลบสิ่งสูงสุดอยู่ที่นี่ So we should look very carefully into ourselves and see what's going on there. Are we, in fact, still infatuated with what we take to be positive and negative? Are we still clinging onto things foolishly as positive and negative, good and bad, or what have you? If we are, then we'll have all kinds of problems, and our practice of Dhamma will not go on very successfully. If we're still judging things according to what pleases us and displeases us, taking this to be positive and that to be negative, then we won't have any freedom within ourselves. If we're looking on things as positive and negative, as good and bad, as desirable or undesirable, then we'll be always at their mercy. We'll be slaves to them. We won't have any true freedom within ourselves. With all this positivism and negativism, we'll be constantly blindly reacting to things. We'll be just little robots reacting constantly without any real freedom. When there's this slavery to things in this way, in this lack of freedom, then there's tremendous pain and suffering in life. And so we need to, but if we can understand that instead of all that positive and negative that we foolishly assume to exist, if we see that in reality none of that is there, if we can use anapanasati to lead to an understanding of these four meanings of Dhamma, then we can use that knowledge to knock away, to chase away any meaning of the word positive or the word negative. And then when we're free of the power of the meanings of positive and negative, good and bad, winning and losing, getting and whatever, when none of these have any power over us, then there's no problems, and then there is true freedom. บวกหรือลบมันก็ทำให้เราร้องไห้หรือหัวเราะให้แกล้งหรือแซดเนี่ยถ้าเรามันไปหลงบวกหลงลบถ้าเราเลิกโง่ไม่หลงบวกหลงลบสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่มีก็มีความปกติหรืออิสระไม่มีอะไรมาทำให้เราแกล้งหรือแซดหัวเราะหรือร้องไห้ได้ธรรมะนี่สูงสุดเรียกว่าอาตัมมยตาแม้จะฟังยากก็ขอช่วยจำไว้เถิดจำเป็นมากในอนาคตอาตัมมยตาภาวะของจิตที่ไม่มีอะไรมาทำให้บวกหรือลบได้อีกต่อไปถ้าท่านไม่ต้องการเราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรถ้าท่านไม่ต้องการสิ่งนี้ถ้าท่านต้องการสิ่งนี้มาที่ปฏิบัติธรรมะมันก็มี5อย่างนี้ถ้าท่านไม่ต้องการความอยู่เนื้อบวกเนื้อลบเราก็ไม่รู้จะช่วยท่านอย่างไรหรือไปทำไมขอให้เข้าใจข้อนี้ด้วย If we're still indulging in positive and negative and getting caught up with these preferences of ours, then there's nothing that really can help us. We'll constantly be slaves to all these things.
And so then they'll be able to make us laugh and cry. We won't have any control over that. We'll be laughing and crying. Or these positive and negative things can make us glad, they can make us sad. And there's no real freedom in this. We just blindly react to all these things. However, through understanding Dhamma, instead of all this blind reacting, this gladness and sadness, laughing and crying, we can just stay normal, ordinary, regular. And in this normalcy there is complete freedom. This is the result of practicing and understanding Dhamma, of getting to Dhamma. And then we can use this Dhamma to stay normal, to stay regular, instead of getting caught up in all this positive and negative. This Dhamma that we're talking about right now is a very special one. And there's a special word to describe it. It's called adhammayata. Adhammayata. You've probably never heard of this word before. And though it'll take you a while till you fully understand it, or some of you will never understand it unless you really investigate it, we'd like you to hear it now so you can work on it. The word adhammayata, it represents that state or condition of the mind where nothing positive or negative can influence it, where there's nothing positive or negative to have any power over the mind. This condition of the mind we call adhammayata. Adhammayata. This understanding that leads to adhammayata is what we're doing here. This is what it's all about. Some of you, maybe you're not interested in this. Some of you maybe still think that all this positive and negative is something desirable and worthwhile. If that's the case, then we don't really understand what you're doing here. The purpose of Dhamma, the purpose of meditation, is to come to the realization of Dhamma, that is adhammayata, where there's nothing positive or negative to enslave the mind. If this doesn't interest you, then there's probably no real need for you to be here. If you don't care about this freedom, this peace that comes with adhammayata, with the normal, natural mind, then we don't know what you're doing here. So we'd like you to understand this carefully, this freedom from positive and negative. This is what the Dhamma is all about. ท่านทั้งหลายคงจะเคยได้ยินคำว่า holy man the holy man ท่านอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ตามใจแต่เราจะขอให้ท่านรู้จัก the holy man คือเป็นบุคคลที่มีอตัมมยตาไม่มีความเป็นบวกหรือความเป็นลบไม่มีอะไรมาทำให้ท่านเกิดความรู้สึกเป็นบวกหรือความเป็นลบท่านจึงอยู่เหนือปัญหาทั้งปวงเราจึงเรียกท่านว่า holy man ท่านอาจจะไม่ชอบเพราะเห็นว่ามันเกินไปนักก็ได้แต่จำเป็นอย่างยิ่งเราไม่มีทางอื่นเลือกเราต้องเดินตามไปเราจะเดินตามรอย holy man เพื่ออยู่เหนืออิทธิพลของบวกและลบคือมีอตัมมยตา Most of you have probably heard the words the holy man before. This word the holy man is actually quite common in many places. It gets used quite a bit. If you'd like to understand these words correctly, however, we'd like to suggest to you that the holy man, the real holy man, is the one who has adhammayata. The one who has adhammayata is beyond all positive and negative. There's nothing positive or negative to pull or push on the mind of the one we call the holy man.
The holy man or the holy person, holy woman, whatever, is completely free of all this positive and negative, good and bad, and all of that. So this is the true meaning of the holy man, one who has a Dhammayata. Some of you may think that that's a little bit too far. It's beyond what the ordinary holy man or whatever can achieve. But these are just the facts. Whether you want to think it's too much or too little is up to you. But these are the facts of the matter. And once we can understand this, there remains just that we follow in the footsteps of the true holy ones. And through following their footsteps, we can come to that condition, the condition of having a Dhammayata, being beyond positive and negative. This is the benefit of understanding the words, the holy man or the holy ones, correctly. เราเป็นคนธรรมดาของมนแมนเราก็อยู่ใต้อิทธิพลของบวกและลบพอสิ่งที่น่ารักมาให้เราเห็นเราก็รักพอสิ่งที่ไม่น่ารักมาให้เราเห็นเราก็ไม่รักเราโกรธเราเกลียดถ้าเราไปดูกายกรรมมันแปลกประหลาดเราก็ตื่นเต้นถ้าเราไปดูซากศพเราก็เศร้านี่เดี๋ยวแกลดเดี๋ยวแซดเดี๋ยวแกลดเดี๋ยวแซดถ้าเราเป็นคนธรรมดาเขาให้เราคิดแต่ว่ามันไม่มีทางอื่นแล้วถ้าเราจะได้สิ่งที่ดีที่สุดเราก็จะต้องได้สิ่งนี้คือความที่ไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของบวกและลบนั่นก็ให้เราเห็นธรรมะแท้ๆว่าไม่บวกไม่ลบแล้วเราก็จะไม่เกิดความรู้สึกที่จะทำให้เป็นบวกหรือเป็นลบเราจะไม่ต้องหัวเราะไม่ต้องร้องไห้จะไม่ต้องแกล้งไม่ต้องแซดไม่ต้องมีปัญหานี่มันมีอยู่อย่างนี้จะชอบหรือไม่ชอบไอ้ความจริงของธรรมะมันมีอยู่อย่างนี้ท่านจะพอใจหรือไม่พอใจมันก็เป็นเรื่องของท่าน Now we're just ordinary commoners, we're just common people, and we're still trapped under the power of positive and negative. So something positive comes by and we fall in love with it, or something negative comes by and we hate it, we get angry or afraid of it. This is how it is for the ordinary common people. We get what we want and it makes us happy. We lose something that we like and it makes us sad. We go to maybe some exciting gymnastics show or the circus or a movie, and it excites us, it makes us glad, it makes us laugh. Or we see a corpse and it depresses us, it makes us morose and sad. This is how it is for ordinary commoners, constantly being knocked around by positive and negative, blindly reacting, constantly getting glad and sad over all these things, just gladness and sadness back and forth, laughing and crying all the time for the ordinary commoner. If we've begun to see that this is the state of our own lives and maybe started to get a little tired of it, a little bit bored with all this wasted time and energy, then we start to look for a way out of it. And then we'll start to appreciate the Dhamma, which is the way out, the only way of getting out of all this entrapment, all this slavery. And then when we start to appreciate that the Dhamma is that which is beyond the positive and negative, it has nothing to do with positive or negative, good or bad, then we can see the power in it, the ability in the Dhamma to free us, to liberate us. These are the facts of the matter. Now, whether you like this or not is something else. But the way things work, all these people laughing and crying, getting glad, getting sad, that's one thing. But if one wants to understand the facts, then it comes down to Dhamma, and the Dhamma has nothing to do
with positive or negative. You may not like this. It may not make you happy. It may not excite you. But this is just the way things are. If you don't like it, that's up to you. You're free to like it or dislike it. But we'd like you to understand the facts. มีคำพูดคำหนึ่งที่มีค่ามากสูงมากแต่อาจจะไม่มีใครชอบกันนักก็ได้ขอให้ฟังไว้เถอะว่ามีอยู่คำหนึ่งคือคำว่าคงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้คงที่เนี่ยเป็น qualification ของ holy man แหละเปลี่ยนไม่ได้จะไปรักไม่ได้จะไปโกรธไม่ได้จะไปเกลียดไม่ได้จะไปกลัวไม่ได้จะเห็นในสิ่งที่น่ารักก็ไม่รักเห็นสิ่งน่าเกลียดก็ไม่เกลียดสิ่งน่าเศร้าก็ไม่เศร้าก็มีความคงที่ท่านอาจจะไม่ชอบเพราะบางคนว่านี่ abnormal ซะแล้วถ้าคงที่เขาชอบให้มันเป็นไปตามบวกตามลบนั่นแหละคือธรรมดาถูกแล้วพูดอย่างคนธรรมดามีไม่คงที่คือธรรมดาถ้าคงที่เป็นผิดธรรมดาแต่ที่แท้ความที่ไม่คงที่นั่นแหละมันคือไม่ใช่ธรรมดาถ้าคงที่มันจะไม่เปลี่ยนแปลงมันจะคงตัวอยู่มันจะชอบหรือไม่ถ้าคงที่ไม่ต้องรักหรือเกลียดไม่ต้องดีใจไม่ต้องเสียใจไม่ต้องหัวเราะไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องรู้สึกว่าฉันแพ้ฉันชนะฉันได้ขาดทุนฉันก็ไม่มีความรู้สึกนั้นคงที่ในจิตใจเยือกเย็นเป็นอิสระอยู่เสมอนี่เราหลงบวกลบเราก็สูญเสียความคงที่เราไม่หลงบวกหลงลบเราจะมีความคงที่ถ้าชอบใจความคงที่จงสนใจวิธีที่จะอยู่เหนือบวกเหนือลบที่เราจะได้ศึกษากันต่อไป There's a word that most of you probably won't like, but it's worth talking about anyway. This is the word still. The word still or stillness. This is something that people aren't very interested in anymore, but that's their own problem. Still or stillness means the mind that doesn't have to move anymore, the mind that isn't shaken, isn't pushed or pulled. This stillness of the mind that is no longer moved or influenced by positive and negative. This stillness is a quality of the Holy One. Now, ordinary common people, they see this as something abnormal. Common people look on stillness, on being still, as abnormal. To the commoner, running around chasing after positive and running away, fleeing from the negative, this is what people think is ordinary, is normal. And so they look at stillness as abnormal. But their perspective is warped and distorted. If we see things carefully, we'll see that in fact the stillness is what is ordinary. If we look deep into our own hearts, we'll see that the stillness is what is normal, and that all that chasing after the positive and running from the negative, that's what's abnormal, is what is neurotic and crazy. And so this stillness, this quality of the Holy One, this is what's truly normal. With this stillness, positive and negative no longer has any power. There's no need to cling to anything as positive or negative. There's no need to feel that anything is good or bad. We don't have to look on things as winning or losing, it won't lead to the one who is still doesn't need to laugh or cry. With this stillness, one finds true freedom. And so you may not like it. That's your own business. But
the fact of the matter is like this, so we feel it's our duty to let you know about it. This stillness is a very important aspect of Dhamma, and the way of studying it is what we'll look at next. คุณสันติกโรช่วยอธิบายคำว่าคงที่สำหรับคนธรรมดาด้วยคำอีกคำหนึ่งคือคำว่า equilibrium สตินี่มันน่ากลัวช่วยคำธรรมดาอีกทีด้วยคำว่า equilibrium ลดลงมาให้ธรรมดาครับ I've been asked to explain things a little bit further. The word still for people might be a little bit frightening, and so a word that might be more easier for you to understand is the word equilibrium. Equilibrium or balance, even-mindedness. This is what we mean by stillness. The mind that is out of balance is the one that's being pulled around, knocked around by positive and negative, by good and bad. But the Holy One has a mind that's completely balanced, has a perfect equilibrium, where these positive and negative ideas or attachments have no power over it. So, if you can understand what we mean by equilibrium, then you'll understand what the mind of the Holy One is like, and you'll have a better understanding of what we're practicing for. เราเห็นผู้หญิงสวยหรือผู้ชายสวยเดินมาก็ equilibrium เห็นซากศพก็ equilibrium ถ้าเราไม่ equilibrium เราจะสูญเสียไอ้ความคงที่ความทรงตัวเราจะสูญเสียสติสัมปชัญญะเราจะคิดผิดตัดสินใจผิดไม่ถูกต้องต้องคอยรักษาequilibriumไว้เป็นพื้นฐานสำหรับชีวิตที่จะมีปกติสุขนี่ก็คือประโยชน์ของการที่ไม่มีความเป็นบวกหรือความเป็นลบ When we see a beautiful woman or a handsome man walking towards us, it's possible to have equilibrium. Or when seeing a corpse, a rotting corpse, it's also possible to have equilibrium. But the commoner can't do that. The commoner is judging things as positive and negative and leading to desires and envy and fear and worry and everything. This is because the commoner loses that equilibrium. That equilibrium's there, it's fundamental at the core of the heart. But the commoner can't keep that equilibrium, is always being pulled out of it. And when this equilibrium, this balance is lost, then the mind falls into positive and negative, good and bad, laughing and crying. The natural wisdom of the mind is lost. The awareness, the alertness, the carefulness, the balance, the freedom in life, all these are lost when we lose this, if this equilibrium is lost. But if we can maintain that equilibrium, then it's possible to understand what's taking place, to see the causes and conditions that are working themselves out, and it's possible to act wisely, to respond correctly in a healthy way to whatever is taking place. All this is possible if this equilibrium can be maintained. And then there is a stillness, a peacefulness in the mind. We ought to be very interested in protecting, maintaining this equilibrium. ถ้าเราต้องการ activeness กัมมณียภาวะ activeness ของจิตมากๆจิตต้องมี equilibrium ถ้าไม่มี equilibrium activeness จะไม่มีหรือจะสูญหายไปหรือจะมีอย่างไม่ถูกต้องมันไปมีเป็นบวกเป็นลบเสียขอให้เรามีคุณสมบัติ
ดีๆของจิตคือ activeness ด้วยการมี equilibrium ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของบวกและลบเราก็จะคิดได้ดีพูดได้ดีทำงานได้ดีถูกต้องมีความถูกต้องโดยง่ายมันมีประโยชน์เหลือเกินที่ไม่อยู่ใต้อำนาจอิทธิพลของบวกและลบ If we have need of activeness of mind, then it's absolutely necessary to maintain this equilibrium. If the equilibrium is lost, then we get dragged off into the positive and negative, and all kinds of energy and alertness are wasted. But by maintaining the equilibrium, then the mind can be incredibly active. It has tremendous power and strength. This mind that has equilibrium, that is no longer knocked around by positive and negative, this mind that is free, has all the power to act, to do whatever needs to be done. When there's a need for action, this mind has the capability to act properly. But the mind that's out of balance is incapable of acting well. It might get by, but it never gets by in a truly healthy way. So keeping this equilibrium is of great benefit in all the things we need to do in life. In our ordinary work, our relationships of family and friend, everything we must do. If we have this equilibrium, we can act. The mind can act in the best possible way. This is of tremendous benefit if we can achieve it. ตัวธรรมะแท้ๆธรรมะจริงๆธรรมะล้วนๆธรรมะแท้ๆทั้งสี่ความหมายไม่มีความเป็นบวกไม่มีความเป็นลบธรรมะคือความไม่เป็นบวกความไม่เป็นลบเป็นธรรมชาติธรรมชาติคือความไม่เป็นบวกมีความไม่เป็นลบเราจงรู้จักธรรมะคือธรรมชาติให้ดีๆแล้วเราก็จะไม่หลงด้วยความเป็นบวกหรือเป็นลบไม่มีอะไรมาทำให้หลงเป็นบวกหรือเป็นลบแล้วก็จะมียิ่งกว่าอีควิลิเบียมไปซะอีกอีควิลิเบียมเหนืออีควิลิเบียมไปซะอีกนั่นจึงขอเสนอให้ท่านทราบว่าแต่เดี๋ยวนี้ธรรมะคือสิ่งที่ไม่มีความเป็นบวกเป็นลบขอให้เข้าถึงหัวใจของสิ่งที่เรียกว่าธรรมะเถิดเราก็จะได้ประสิทธิภาพ efficiency ชนิดนี้มาขอให้รู้จักธรรมะในฐานะที่ไม่มีความเป็นบวกและเป็นลบ The true, pure, real, genuine Dhamma has nothing at all to do with positive or negative. There's nothing positive or negative about genuine Dhamma. Real Dhamma is absolutely free of any aspect or any meaning or any sense of positiveness or negativeness. Positiveness and negativeness can't touch Dhamma. If we understand this, if we can understand this Dhamma that is completely free of positive and negative, if we can have it and use it, then we'll be ourselves completely free of the meanings of positiveness and negativeness. And then the mind will have tremendous power, tremendous efficiency, will have great capability to do whatever must be done. Understanding this Dhamma and having this Dhamma, seeing that the real Dhamma, the real meaning of Dhamma is neither negative nor positive, completely free of negative and positive, no aspect of positivity or negativity or what have you. This Dhamma will give the mind all the strength it needs to do whatever it needs. And then this mind is not only a mind, it's not just a mind with equilibrium, it's a mind that goes way beyond, is far above the meaning of the word equilibrium. So in the hopes that you can realize this for yourself, we're trying to explain it to you as best as we can.
positive หรือ negative เนี่ยมันไม่ใช่ของจริงมันเป็นมายาเป็น delusive positive ของคนนี้อาจจะไม่เป็นของคนนั้นอาจจะเป็น negative ของคนนั้นมันจึงไม่ใช่เป็นของจริงมันเป็นตามความรู้สึกของคนที่ว่าไปอบรมจิตใจมาอย่างไรมีวัฒนธรรมอย่างไรอบรมมาแต่เล็กอย่างไรนะมันจึงมีความเข้าใจเป็นของเขาโดยเฉพาะเช่นดนตรีอันไพเราะเนี่ยมันก็เป็น positive สำหรับมนุษย์แต่มันไม่เป็น positive สำหรับสุนัขมันอาจจะเป็น negative มันหนวกหูมันไม่อยากฟังมันก็เป็น negative ของสุนัขใน positive negative มันอยากไปยึดมั่นหมายมันให้มันตายตัวมันเป็นเรื่องที่เราต้องไปโง่ให้มันแล้วมันจึงจะเป็นขึ้นมาได้เราต้องไปโง่ให้มันพอๆกันกับมันจึงจะเป็น positive หรือเป็น negative ขึ้นมาได้ให้เรามาเป็นผู้ชนะเป็นผู้อิสระอยู่เหนือสิ่งที่หลอกลวงเหล่านี้เถิดมาปฏิบัติธรรมะให้อยู่เหนือบวกและลบเถิด Both the positive and the negative have no reality. There's nothing really real about the positive and the negative. The positive of this person is the negative of that person, and the negative of that person is the positive of this person. And things are always going like this. What we take to be the positive and negative is just our personal feelings, our personal prejudices that take things to be positive or negative, depending on our culture, our education, how we've been brought up, how we've been trained, our conditioning, our programming. We take things to be positive and negative. These are really just illusions. They're just deluding us, all this positive and negative. There's no real truth to any of it. For example, what some people would consider to be beautiful music, and of course they would consider it to be very positive. If you ask a dog, the dog might think it's just a bunch of noise and really kind of a pain in the neck, quite annoying. But to some people it's positive. The dog couldn't care less. For something to be positive or negative, for us to take them in this way, involves us being a bit foolish about them. We look on things with a bit of stupidity, and we take them to be positive or negative. And then if we're not careful, that stupidity grows, and we really believe in this positiveness and negativeness. But in the end, there's no reality to any of this positiveness or negativeness. And this is what this understanding, not only understanding it intellectually, but being able to practice it so that the mind is above any of this positive and negativeness, where the mind no longer makes this mistake, is no longer foolish in the way of positive and negative. This is what the Dhamma is all about. This is why we invite you, encourage you, urge you to take an interest in Dhamma, to practice Dhamma, to see how it can really free your lives. สรุปความว่าธรรมะทั้งสี่ความหมายไม่มีความเป็นบวกหรือเป็นลบเราจงเข้าถึงธรรมะรู้ธรรมะเข้าถึงตัวธรรมะเราก็จะพบความที่ไม่ต้องเป็นบวกไม่ต้องเป็นลบครั้นเราไม่มีความเป็นบวกเป็นลบมาอยู่ใต้อำนาจของบวกลบแล้วเราก็อยู่เหนือสิ่งทั้งปวงเหนือปัญหาทั้งปวงไม่มีอะไรมาทำให้เราเป็นทุกข์ได้เนี่ยขอยุติการบรรยายขอบคุณที่เป็นผู้ฟังที่ดีตลอดเวลา So in summary, the Dhamma is that which has nothing to do with positive or negative, which is completely untainted by any sense or meaning of positive or negative. When we've understood this, when we've seen this Dhamma, when we realize this Dhamma that has nothing to do with positive or negative, then we are above
the positive and the negative. Positive and negative things can no longer pull us and push us. And when the mind has this equilibrium that is no longer influenced by positive and negative, then there's nothing that can make that mind suffer. There's nothing that can bring conflict or pain into that mind that is completely above the positive and the negative. And this is what Dhamma practice is about. And at this time, we'd like to end today's meeting. Thank you all for being very good listeners for the whole hour and a half. Thank you.